alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARM Rohingya Daily News or mazé ekkán topic loi házir ówa giyé. Aijja 31 tarík August 2023, bicibbar. Yián topic óilde furan topic óileyo Rohingya koumottú kessú topic ore toziyat gorón sa, yad gorón sa, étolla bóli onorár muúntu yián aní diya giyé. Yiánor uottú leká asé dé Rohingya, lekin bútore hotá hoódde MRTV r hotá. Bormar National MRTV asé dé, híinottú hoiyé dé eriya elan goijjíl dé. Yar age asé zibá niki 2016-17 mazé nemi accíl ore bóli hér nam diyaró añáráre zulum goijjé, híinor sombonde hotá eriya, ziyán niki 2 minit 18 sekend asé. Te onorár muúntu kessú toziyat goríba bóli ailam. Te onorá beggúne buzíba bóli acá gorí. Te MRTV news yiánor mazé uottú Rohingya hoi lekí di dua. Te Rohingyar hóbor en hoitó saádde. Te yián derir mosala, yián de asé 2016 adde 17-r mazé ziín niki nemi accíl ore gorí hoiyaré asé, tará zibá niki tará 9 October mosalar mazé nemi accíl ore goittó gil dé ba, Borma military re zimmadari dil dé nemi accíl ore goijjé dé ibár mazé. Te iín ze asé hóraf, hóraf manúic en hoiyaré dóijjil diriya eçe, eçe lekké dé eçe ze asé. Tará be hoitó saár eçe maincór nam ziín hoiyé foóila 14 zon. Te hítara ze asé mani hóraf manúic, hóraf party en hoiyaré tará nam diyé dé iniriya tará hoiyé dé ki nemi accíl ore goijjé dé eçe ze asé ítara hóraf manúic, lof faiyé dé manúic en hoiyé. 14 zon dóra hoiyé, 14 zon dóijjil ettór mazé. Yar baade ar motto 17 zon uggúa dóijje dé híin bóle, e ze asé mani training faiya manúic. Te ítara training diyé óiye dé manúic en hoór. Te Arkanor zobinor mazé ziín niki onorá deikkó fúinno óiye dé mosala loiyaró, Borma hókumote hettór mazé hoóil dua. Te iín añárar maincé yá kella niyala aijjó naki añáráre zulum goijjé dé híinor mazé niyala aiyé dé. Te iín ze asé Akremfe goijjé bóli hoiyaré ze asé añáráre tará mara dóra goijjé dé, zai zulum goríyaré ekkuare ze asé 10-12 lak manúic niyala diyé dé. E híinor mosalar ze asé hodún sebok eriya. Te eçe Bormaye ekkán sebok barbar aner dua. 9 Octoberor mosala to yián to añáráre zulum bicí gorédde, añáráttu ham yián goijjé dé yián to onorá hoi faro. Yar baade yó Rohingyar mosalar mazé hoitó sailé Rohingyattu to hámaka maa boinoré ijjot luçer, zulum zena gorér, hettór mazé añáráttu hámaka difa goríballa bóli ki báiyoré boinor muúntu báiyoré zena gorédde óile báiyottú hámaka zan diyaró mara dóra noforibó né. Te okto híbar mazé asé tará zettór mazé asé, 9 October baade 25 August zibá niki ze asé, Bormar hókumotoré ze asé attack gorár mazé Bormar hókumote barbar ekkán abas dedde. Tará to barbar lekér, lekér, lekér ze asé duniyar international court ot zaiyaré ze asé, ICC court ot zaiyaré hoiyé goi. Hóde añáráre hóde maijjé dé hóde ítara hóraf party ókkol hóde ARSA ókkol en hoiyaró. Tará yián ziyán hoór yián aijjó hoór roiyé diriya. Te iín ze asé ódode tarár, ziín niki Bormar nemi accíl ore goijjé dé yiánoré. Te iín ze asé, tokriban 25 Augustor mosala loiyaré asé iín tará iín niyalai dedde óibo diriya. Te endilla hodún ze asé ódode Bormar hókumotor paátottún, endilla Mogor paátottú taráttu record asé uain. Te Bormattú elan goijjíl dé yián ze asé tará endilla elan gorí manúic dóijjil, tará nemi accíl ore goijjé, tará Akremfe tamma ókkol untú ze asé, hóraf manúic ókkol aiyóre asé, ere ze asé hóraf goijjé, maincé hítararé saf goijjé, en hoiyaré tará hoór roiyé diriya. Te yián ekkán de héndilla ódode esbat, ziyán niki añárar maincóre tará nemi accíl ore goijjé dé, ettór mazé manúic iín dóijjil dé en hoódde eriya. Te tará bote tará hoór, añára bote añára hoóir. Toi Bormar hálot oror endilla eriya, lekin iín to añáráttu to nofuraibó, zetodin añárar hóti furan hók añára nofai, etodin honó añáráttu Bormar hókumot loi aró loça honó nofuraibó. Te illa koum ze asé akér furaite furaite yiánor mazé loçiyaré ze asé, akér foijjonto asé añáráttu loçiyaré Bormáttu hók loó foribó hoódde yiánor mazé beggúne ettefakan ze asé ettefak óo foribó. Te yián óilde asé Rohingyar ze asé ekkán constitution ze asé, ziyán niki dostur mazé táibo endilla eriya. Kiyólla añárar fordada bardada, agor dada beggúne ze asé ham yián gorí aiccé, Rohingyar ze asé, ziyán niki hókolla buli Bormá loi lorat accíl. Te mazé mazé tará uggúa ze asé añáráre cúk cánti de buli hoiyóre ze asé tarár kaida kanunor mazé ódode, Bormár hókumote añáráre hár zagar mazé kene zaito de, kene zaito no de, kene añáráre ódode, Islam motabek asé, mosjid madrasa goittó de, te mazé mazé ódode zai zulum gorí aiyó. Te ere bútore ze asé kissú maincé duk dak fuara bela, zai zulum fuara bela, ar kissú maincé zai zulum ódode yar raké. Te héçe bútottu ze asé iín ódode iín ekkán ze asé zai zulum, zeén niki 2017, 2000 mazé, 17 mazé asé ze koume ze asé Bormár hókumot Buddhist, Mog Bormá miliyaré ze asé añáráre enemy cín lore buli hoiyóre nam diyaró, tará ze asé hóraf maincóre lorair hoiyaró, hóraf manúic goillé hóraf manúic eçe ham gorér, hóraf manúic eçe mara dóra gorér, en hoiyaró hóraf manúic lorar buli hoiyaró ze asé nam diyaró, aziya ze asé añáráre 10-12 lak manúic ze asé, e nestó nabud goríyaré ze asé, bar kúle félai diyé de Bangladecór mazé. Te iínor uore ze asé, aziya foijjonto asé añárar halot onora hoi faro. Te tolla buli beggúnottún kiyal gora foribó de, Mog Bormár añárar ziyán niki rista hók dibar adde hók loibar, e koum ze asé héçe azazi gorí solibar, kulum hala ze asé din félaiyaró solibar, yián ze asé añárattún hámica ye kiyal raká foribó. Job tok ze asé añára zindigi ze asé, añárar hoyat táile ze asé añárattú yián Rohingya koumottún, Bormár hókumotottú yián hámaka añárattú dabi daba táibo endilla eriya. Kiyólla añárar ek lombor mazé añárar hókolla buli hók hono aziya asé decóre azad gorón, decór hókumot gorón héndilla no. Lekin añára héçe ze asé dini Islam, añárar ze asé zedún niki Islamor dinor mazé asé añárar mosjid madrasar asé oinno ebadot ókkol asé, iín beggún kulum hala gorí felon nizor decór mazé, yián óilde ekkán ebadotor mamela, yián óilde asé hók. Te yiánolla buli asé añárattú lora foredde. Toi hás gorí ze asé Rohingya koumor bútore yián beca beci buz táibo buli acá gorír, beggúne kiyal goríbo buli acá gorír. Kiyólla aijja foijjonto Borma hókumote ki hoór, toi yián ze asé 9 October giya 25 Agostor mosolar mazé itará niyalai deddiya. Toi nimi cín lore goijjíl de, héttor mazé tará akkem fetom ókkol accíl de, iínore añára sáf goijjí de hoiyóre tará yó kessú niyalai diriya. Te añára zeén document ókkol niyalai, tará yó niyalai dówa. Te Mog Bormá yó ze asé bout document ókkol niyalai diyé yiántun, hodinor bútore. Te kessú kessú onora faiyé de óibo. Te endilla ar halot. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.